Республикӑра Хӑрушсӑр хула комплекса аталантарасси малалла тӑсӑлать. Ҫак оборудовани икӗ ҫул хушшинче епле ӗҫленине паян правительство членӗсемпе тунти кунсерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре кунсерен 100 фото тата видеокамера ҫул-йӗр йӗркине пӑсакансене тупса палӑртать. Вӗсене ӑҫта вырнаҫтарнине патшалӑх автоинспекцийӗ кӑна пӗлет. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Филиппов пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫӗм ҫул Хӑрушсӑр хула комплекспа килӗшӳллӗн йӗрке пӑсакан 280 ытла ҫынна палӑртнӑ. Пӗлтӗр вара ҫак йыш 300-тен те иртнӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫул ҫинче йӗркене пӑсакан анлӑ сарӑлнӑ вырӑнсене тупнӑ, бюджет май панӑ таран сӑнав хатӗрӗсене нумайрах лартӗҫ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан канашлура чӗре чирӗсемпе нушаланакансен йышӗ чакни пирки те калаҫрӗҫ. Раҫҫейре тата федерацин Атӑлҫи округӗнче пирӗн республика чирӗпе аптӑраса вилнисен кӑтартӑвӗпе чи пӗчӗкки. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ пурнӑҫ министрӗ Алла Самойлова пӗлтернипе, пӗлтӗр чӗре чирӗпе нушаланса вилнисен шучӗ виҫӗм ҫулхинчен кӑшт нумайрах пулнӑ. Ҫакӑ вӑл республикӑра 80-85 ҫулсенчен иртнисен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Чӗрепе юн тымарӗсен тытӑмӗн чирӗсемпе кӗрешме Чӑваш Енре тӗрлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Халӑха ку чирсем пирки информаципе, медицина пулӑшӑвӗпе тата профилактика мероприятийӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Медицинӑна аталантарма бюджетран миллиардшар укҫа уйӑратпӑр. Анчах та ҫынсен сывлӑхӗ хӑйсенчен ытларах килет. Чи малтанах тӗрӗс апатланмалла, хамӑра ҫирӗп алӑра тытмалла, нумайрах хускалмалла. Ҫак кӑткӑс мар япаласем сывлӑха упрама пулӑшаҫҫӗ. Вара нимӗнле миллиард та кирлӗ пулмӗ, калаҫӑва пӗтӗмлетрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев.